Anto naturalmente mi ta kere e euforia ku nos tin awor aki na Kòrsou, mi ta kere boso mes por mira esaki. Kòrsou ta blou blou, nos tur ta pendiente pa e wega ku ta bini djaweps aki. Dus mi ta kere e euforia ta den su totalidat. Kòrsou ta hañando un exposure masha grandi mes den e mundial aki. Kon boso mes ta preparando pa esaki? Bon, wak, atrobe mi ta kere promé ku inter e euforia di futbòl aki, nos tabata tin un kresementu sigur, turismo tabata booming, pero awor aki e espektativa ku e inter e parti di FIFA aki a hiba nos exposure, rèkòrnan ku ta wòrdu kibrá, tantu pa pais Kòrsou komo e promé gol den mundial i tambe un dje kipernan ku a sali e tòpnan ku dje sinku save ku ta señor Elroy Room. Dus mi ta kere awor aki djaweps mas rèkòrt lo bai kibra, dus e ta nifiká ku internashonalmente bo ta mira ku kada un dje e personanan ku ta sigui FIFA òf ku ta eksperenshando Kòrsou lo tin e deseo pa bini i bishitá. Anto mi ta kere sigur esaki ta bira algu sigur Magistral pa nos di awor ki pa futuro. Kòrsou ta demostrando nan gratitut, no ta wòri si ta pèrdè òf pa gana, pero laga nos keda positivo. Kuantu bo ta kere nos a skor? Bon, mi ta kere sigur nos no tin ku balotá e embargadura di FIFA, pero naturalmente mirando ku hopi di ekiponan internashonal no a mira kon nos selekshon nashonal ta hungando, pasobra ta Prome bia naturalmente ku nos ta forma parti di FIFA, anto bo tin teamnan grandi ku nos ta hunga kontra dje. Dus mi ta kere e ta keda un sorpresa pa e teamnan grandi, mesun kos ku nos a mustra sorpresa kontra di Alemania i tambe Ecuador, un dje teamnan den Latino Amerika ku ta number dos. Nos a sa di skor ku sero sero. Awor aki mi ta loke ta pa loke ta trata Ivory Coast, mi ta kere nos tin un adelanto sigur di un nada kontra di nan, anto pa nos por sigui pa siguiente buelta. Boso tin Aruba den e gara di Blue Wave? Bon, Aruba ta ku nos, Boneiru ta ku nos, Sint Maarten ta ku nos, tur e paisnan ku a forma parti di Antia Hulandes ta biba ku nos e euforia. Si bo bai Aruba bo ta sinti mesun kos ku ta na Kòrsou bo ta. Dus mi ta kere e islanan chikito aki ta un exposure kompletamente gratis pa nos, pasobra naturalmente nos ta bisa nos ta di ABC, Anto esaki sigur exposure aki ta pa nos tur den Caribe. Dus mi ta kere laga nos sigui biba ke e seleccion pasobra djaweps aki nos ta sali di e porta grandi.